Yuav tob tas kawg na, cov kws yog tiag leej twg ua xav xav dhia rub tsuag. Kuv lub pob tw nyob deb puag pem no xwb as. Saib na, roob zeb roob tsuas nyob rau peb lub chaw uas peb tsis tau tuaj mus dua. Leej twg dhia tuag? Cas haij luaj li. Tso ntsis kuv dhia hauv ntej us. Nyob zoo sawv daws na, peb sawv daws tuaj rau lub roob zeb roob tsuas uas loj tag nrho uas ib txwm tsis tau tuaj dua na. Tshiab neeg tag kawg na. Tej no pob zeb pob tsuas xwb os. Ub, tuaj ze no seb ua cas os. Tuaj mus saib peb lub roob tsuas ntuj nawb, nce mus saum ntuj nawb, tsom nce mus txog qhov siab tshaj. Qhov no twb yog qhov qis peb tuaj tiv tuaj xwb, qis xwb na. Peb twb tsum tsum kue kue, tej uas tshiab tshiab neeg hauv no huv lawm. Zoo siab tuaj ib zaug. Qhov no hauv ib ntsis ya ka, yog koj tsis kav tsij. Ub, cas yuav toj luaj li, tsis kav ntsia li as. Ub, yog qhov no av muaj tsis kua zog, tsob mus ze nrad. Mus, mus rau qhov siab tshaj. Qhov no twb yog qhov qis na cov phooj ywg. Peb yuav tsum mus rau qhov siab puag pem ub na. Ua, deb luaj li lauj. Rau lub roob tsuas, lub roob tsuas ntuj nyob siab tag nrho. Nyob rau ib thaj tsam uas deb tshaj plaws rau peb lub roob Tuam Toom na. Lub roob tsuas ntuj siab tshaj plaws. Peb twb mus rau uas theem siab tshaj saum na. Theem hauv yog ib theem qis qis hauv xwb. Peb tseem tuaj mus rau theem siab. Peb twb tuaj hauv theem siab tuaj mus lawm. Lawv ua ntej tag xyov kuv xwb na. Theem siab no xyov yam siab tshaj hab phooj ywg sawv daws na. Ub, lawv mus deb tas lawm tab sis maj mam mus tso. Maj mam ua roob tsuas ntuj siab siab li tsom xav xav saib ua. Ub, tsom qhov siab tshaj na. Qhov siab tshaj plaws na. Tab sis mas tsis kav mas nrad li. Los saum ntuj lauj. Saib na, siab tag kawg na. Peb tuaj puag tim tej roob tim tuaj. Tso theem siab tag nrho na, phooj ywg na. Theem no theem siab tag nrho na. Ub, dab tsi khawb no? Nej saib ob phab phab no na, ib txoj kev mus saum lub toj roob xwb. Ob sab sab no me me xwb na cov phooj ywg na. Ub, sab tom no los tob tag kawg nrad, sab tom no los tob tag kawg nrad. Ub, tej roob no peb yuav tuaj coj hluas nkauj tuaj ua si rau tej roob no xwb na. Los siab. Roob tim no kav muaj tsis siab, lub puag tid os. Tid siab dua. Tus no vij zoo tag kawg os. Mus tuaj nrad tom tuaj thaiv. Mus tuaj puag nrad tom. Tuaj saum pob tsuas na. Ub, qe pob tsuas pem os. Kuv siab pob tsuas na. Sau, Ub, nqes pob tsuas koj nrad. Ub, pob tsuas xwb lawm, ob sab sab pob tsuas lawm. Nqes ib sab no xwb na. Tus phooj ywg na, nrhiav neeg. Ua siab tsis txias, txhob ua siab kub kub. Ub, tej no pob zeb ntais rau tas, tej no dawb dawb. Nyob zoo. Pob zeb pob tsuas na. Ua yuv tsis kav li as, tshwm tshwm pem hab es. Pob zeb pob tsuas no peb tuaj mus rau ib thaj chaw cuag nkaus li txiv teb chaws na, thaj chaw tsis muaj leej twg tuaj pom dua na. Ua yuv, thaum lawv cov hluas xyoo 1055 lawv thiaj tuaj txog xwb na. Ho peb cov hluas nim no thawj ziag xwb os. 2020, hnub tsum nyaj nais pes tsawg hnub no. Kuv, no yog nais pes tsawg no.